Wel, i ni'n mynd i roi sylw nawr i garol a sgrenwyd gan Rhodri Ellis-Jones ar gyfer Nadolig 2024, sef Dyma'r Bachgen Anedini, Dyma'r Mab sydd i ni'n frawd. Dyma'r bachgen anedini, dyma'r mab sydd i ni'n frawd. Dyma'r Alpha a'r Omega, dyma'r gair a ddaeth yn gnawd. Dewch i'w weled, dewch i'w weled, testyn gan angolion nef. Mae'r llywodraeth ar ei ysbryd, mae'r greadigaeth yn ei law. Mae'n deyrnasu a chyfiawnder, mae ei ras yn ddibendraw. Plygwch iddo, plygwch iddo, frenin nef hadau ar lawr. Dyma dywysogydd a chariad yn faban bach ymreichiau fam. Dyma'r meichiau wedi eu hoelio ar y groes yn oen dinam. Sylwch arno, sylwch arno, iachawdwriaeth yn ddosydd. Mae yr un oedd yn y bresedd yn wyrddid ac yn wyrddiw. Mae yr un ag o groddannau yn ei farw nawr yn fyw. Credwch ynddo, credwch ynddo, mae e'n haeddu'r mawl i gyd. Wel, mae Rhodri Ellis-Jones wedi sgwennu carol ar gyfer Nadolig 2024. Mae'n garol newydd felly, ond yn adrodd yr hen hanes oesol, a fydd y cyfeiriadau sydd yn y garol yma yn gyfarwydd iawn wrth gwrs, oherwydd does ddim byd newydd yn yr elfennau yn yr hanes fel petai. Ond beth sydd yn wir am y garol yma fel y carolau Nadolig a Phrygen yn gyffredinol yw'r nodyn yma o ryfeddod sy'n rhedeg trwyddyn nhw, a'r hefyd yn nodyn o fawl amoliant am yr un ryfeddol yma sydd wedi cael ei eni. A dyna sydd yn ngharol Rhodri. Dylen ni gliro falle bod Rhodri wedi cael ei fagu yn Llambed, yn Pont Steffan, wedi dod i'r Brifysgol yn Gaerdydd wedyn, ac wedi aros yn Gaerdydd, yn byw yn yr Eglwys Newydd yn Gaerdydd ac wedi cael gyrfa myd addysg. A mae'n un o arweinwyr hefyd yr Eglwys Efengyliaeth Gymraeg sydd erbyn hyn yn cwrdd wrth gwrs yn yr Eglwys Newydd. A dyma fe'n dweud wrtha i fod y garol yma wedi dod iddo fe fel petai, yn y penillion cyntaf beth bynnag yn ddiymdrech iawn. A fel fyddwch chi'n gweld o edrych ar y garol, mae'n 4 o penillion, a mae yna batrwm, mae'r cyfan mewn gwirionedd, mae'r garol gyfan yn osodiadau pendant iawn ynglyn â'r person yma, fel wedi cael ei eni, felly, ynddo fe. A mae yna batrwm i'r penillion hefyd. Mae'r pennill 1 a 3 yn dechrau gyda geiriau dyma. Dyma hwn, felly dyma'r un aned. A wedyn mae'r pennill 2 a 4 wedyn yn dechrau gyda mai.
yn y lle ni, mae'r llywodraeth ar ysgwydd, mae'r greadigaeth yn ei lawr yn y blaen. Felly maen nhw gyd yn osodiadau cadarn iawn ynglyn â'r person yma sydd wedi cael ei eni. Peth arall sydd yn wir hefyd yw bod yna adleisiau Beibledd yn rhedeg yn amlwg trwy y garol. Eto fel sydd mor gyffredin yn y cyrolau ni, yn enwedig yn cyrolau Plygen ni. A chi'n gweld hynny'n glir yn y pennill cyntaf, lle mae yna adleisiau fyna ac yn y penillion eraill hefyd o Eseia pennod 6 sy'n sôn mae bachgen aned i ni, mab yr roddwyd i ni ac yn y blaen. Dyna lle mae Rodri'n dechrau ar y gerdd yma. Dyma'r bachgen aned i ni, dyma'r mab sydd i ni'n frawd. A wedyn mae'n symud wedyn i lyfr y datguddiad wedyn, dyma'r alffa a'r omega, hynny yw y dechrau a'r diwedd, ynddo fe? Dyma'r gair y ddaeth yn glawd, felly ni yn Efengyl Ioan fyna, dyn ni. Ac wedyn, beth sy'n wir yn mhob pennill wedyn, mae'n gorffen gyda ryw orchymyn a nogaeth. Dyn, yn y pennill cyntaf yma, dyma'r un, ynddo fe? Wel, dewch i weled testyn can yngylion nef. Ac wrth gwrs, cyfeiriad fyna at yr yngylion yn gyhoeddi wrth y bugeiliad. Felly, fel ni'n gweud, gosod y llwyfan fel bethau, dyma'r un sydd wedi dod. Dyma'r un o'r mae'r yngylion wedi gyhoeddi i enedigaeth. Wedyn mae yna ymelaethu wedyn ar y person yma, eto yn tynnu ar Eseia 6 yn arbennig. Mae'r llywodraeth ar ei ysgwydd, mae'r greadigaeth yn ei law. Mae'n teyrnasu a chyfiawnder, mae ras yn ddiben draw. Eto yn gwrthgyferbynnu, eto chi'n cael mor aml yn y carolau. Ond nawr mae'r dyn cyfiawn yma hefyd yn rasol y bethau. Hynny yw, i ni ddim yn gallu dod at y Duw cyfiawn perffaith heb fod e'n rasol yn darparu ffordd i ni ddod ato fe. A'r ffordd yna, mae ras yn ddiben draw. Ac eto nawr, yn anogaeth wedyn ar ddiwedd y pennill, plygwch iddo nawr. Hynny yw, dewch i weld yw'r pennill cyntaf, nawr plygwch iddo, frenu nef a deiar lawr. Rydyn eto yn cydio yn Eseia 6 ar gyfer y pennill nesaf, lle mae Eseia yn sôn am tywysog tangnefedd yn dweud. Wel, dyma dywysog hedd a chariad yn faba bach yn reichia i fam. Dyma'r meichiau wedi hoelio ar y groes yn oen dinam. Beth fe'n neud fyna eto fel y carolau Plygen yn gyffredinol, symud yn weddol o gyflym o'r geni, y baban bach mewn reichiau fam, i'r un nawr sydd yn oen dinam yn cael ei aberthu ar garfaria, ar y groes. Dyma'r meichiau. Meichiau yn air am rywun, wel, chi'n gweld y cyferbynnu llythrenol rhwng ymreichiau fam, a nawr yw'r meichiau. Wel, y meichiau yw'r un sydd yn mynd i dalu dyled rhywun arall, ynddo? A dyna mae Crist yn ei wneud ar y groes, wrth gwrs, mae'n cymryd lle rhywun arall fel bethau, ynddo? A wedyn, eto yn y pennill na, mae'n gorffen gyda gorchymyn neu gwahoddiad, syllwch arno. Iachawdwriaeth ynddo sydd, yn wrth i syllu ar Grist ar y groes fel bethau, i chi'n gweld yr iachawdwriaeth yn cael ei chyflawni ynddo fe ar y groes. Ac wedyn, eto y gwrthgyferbynnu mae nawr yn y pennill ola, eto gosodiadau mae mai eto. Mai yr un oedd yn y preseb, yn wir ddyn ac yn wir ddiw ar ymgnodoliad. Dyma beth oedd e yn y preseb. Mae'r un a gocrodd angau yn ei farw nawr yn fyw. Hynny yw, mae wedi symud eto'r preseb i'r marw, ond nawr mae wedi symud hefyd i'r atgyfodiad. Ac wedyn, yr anogaeth ar y diwedd wedyn, ar ôl disgrifio'r cyfan, ar ôl yn annog ni i ddod i weld, i blygu iddo fe, i syllu arno fe, wel, yr anogaeth wedyn yw credwch ynddo. Mae'n haeddu'r mawl i gyd. Mae'n symud at anogaeth i ni, ond hefyd tanlinellu'r ffaith fod y person rhyfeddol yma yn haeddu'r mawl a'r gogoniant i gyd. Credwch